ဒါပေမဲ့ဒီခုတော့ရေးစပေါ့ဒီချက်အောင်ဆိုတော့အော်ဖလိန်ဘယ်လိုမှထွက်လာမလဲအော်အော်ဖလိန်အရုံးမှကျန်တာဗျအရုံးမှတော့အိုးမိုက်ဂေါ့ဆိုတော့အားလုံးလုံးကတော့နည်းနည်းလေးဒါပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် final slash ကူတော့လည်းမြန်နေဆိုတော့အန်ဒီရတော့များတယ်ဒါပေမဲ့အရင်ကြီးတော့မာပေးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဗျနည်းနည်းလေးတော့ဆွတ်လိုက်တယ်ဗျဘလတ်ကထရစ်စလာယူထားရဆိုထရစ်စလာရုံးများဖြစ်လာမလားဒါလည်းနည်းနည်းလေးတော့ confuse ဖြစ်သေးရဲ့ဗျအာဘသူရုံးထွက်လာလဲဆိုတော့ဒါကျွန်တော်အင်ဂိမ်းနဲ့ရောက်ရင်တော့တွေ့ရမယ်ဆိုတော့ဘာမီစ်ဂိုးဗာဆက်စ်အေအိုင်အီးစပေါ့ရဲ့ grand final game fight ကတော့မကြခင်စတင်တော့မှာမလို့ကက်စတာနဲ့တူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ဗျ Let me see what you can do, make a try. You have decided, chance to perfect. Stay your fight at this time. Your ambition, what's your decision? No more big mistake. If you meet this time, I need you to fly. Like an eagle at the sky, above everyone, but the only one, the greatest. So all time can be the esports legend, the amazing champion. Wipe out the enemy, got the legendary. Even as I got this important, do your best carefully. Okay, hello, man. You need to know, and also no games. Where's the intuitive bomb? It's called the AI. Know where best of fight. Okay, number five, got it. We don't know what you're doing. ပါရဲဆိုတော့ Burmese Ghouls versus AI Esports ရဲ့ကျွန်တော်တို့ game number 5 ပွဲစဉ်ကြီးရတော့တကယ်ကိုအချိန်နဲ့ရှိရှိနဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ရှင်းတန်းကစားတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီတစ်ခေါက်မှာ AI Esports ဟာအကိုင်းချန်ငယ်နဲ့ပဲဆက်လက်ပြီးတော့မှာเนาะပွဲထွက်လာတဲ့ပါကြီးဗျဘက်ကတော့ Nigo ဘာရှာနေပဲပေါ့เนาะဆိုတော့ပွဲဟာတော်တော်လေးကိုမြိုင်နေလို့ပြောလို့ရကျွန်တော်တို့ဒီ game fight မှာကျွန်တော်တို့ဒီလုံးဝပြန်လည်နေပဲကျွန်တော်တို့ဒီ show ခဲ့ရင်းနေပဲကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒီတူးတူးဆိုတဲ့ Trizzle ကျွန်တော်တို့ဒီ fast pitch ကျွန်တော်တို့တွေပစ်ချထားပြီးတော့ရိုမာအနေနဲ့ဆော်သွားပြီးတော့နောက်ဆုံး last pitch ဖြစ်တဲ့ဒီအားလုံးကိုတော့ကျွန်တော် AA ပြည်လေးကိုတော့ပုတ်လိုက်ပြီးလက်ပုလက်ပုနဲ့တော့ရှင်းပြီးတော့ထိန်းခိုင်းနေပြီဗျအဲဒီကတော့တို့ဒီမက်မှာအစောပိုင်းတည်းကလိန်နေ face ကိုပြင်ပြင်ရှင်းရှင်းလာကြောင်းလဲပါလိမ့်မယ်ဘာလို့ဆိုတော့ပလက်တီနာနဲ့ထရစလာဆိုလို့ရှိရင်မက်ကရှင်းရတာတော်လေးမြန်တယ်အဲဒီပြုံးမှာဒရီဘယ်လာတီအရလဲဆိုတာတော်တော်လေးကိုအားကောင်းနေယူရဲမှာပါလို့ပြောလို့ရတယ်ဟုတ်တယ်သူတို့ဒီပွဲကကျွန်တော်တို့ကဒီ ဘယ်ကတော့နီကိုဘာရှာနေပဲဆက်လက်ပြီးတော့မှာနော်တော့ဒီပလေယာနေရာစလုံးမှာရီရီဘူးချင်းစကေးကြီးရလဲအရင်ကတော့ကောင်းနေပီအက်စနီကိုနေရာစလုံးမှာလည်းတော်တော်လေးကိုစကေးဖို့ဖြစ်တဲ့တဲလန်တပလေယာကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တော့ဒီနေ့အမိုင်းစီစဉ်2ကနောက်ဆုံးတော့ဂိမ်းနံပါတ်5ပွဲစဉ်မှာတော့ဘလို့ပုံစံမျိုးတွေဘလို့ရက်ဆက်မျိုးတွေနဲ့အတူပဲတကယ်ကိုမိုက်တဲ့တင်ဖိုက်တွေမြင်ရမယ်
hero nak kau long, di lalu kau nak kau long, di juela ada jungle ada, fikir aduh aja. Nampak 5 second mah, pola mah first objective tade bede. Kau mai dah 10-5 bede ni, macam ni tu yang ramah. Oh, parah. Di malah kuli na ni ni ale, cuma ru di ni posisi mara stay up road you tu ini ada, ni tu paham ale rite. Alida, no? Abi yang mulai sih ya, awal le penuh ni ni atau level 4 ya juga ni apa yang cari ni mah, umai jadi ni tu level 4 juga ni, jangan jauh jauh okay babi, hobi PS ni tu abi orang ini tu orang flag ala pemain show biar ada ni ya, nama lelaki tu jadi tu nanti nama lelaki ni lain sih kat sana ni, eh nama alo, pada saya kerja ni nama leda biar terhi ni ni ber, penuh di dekat orang cuma biar itu kini jauh ya, nama lelaki tu show gua ber, rupanya terhi ni ni jauh ber, pada sih na, oh PS rupanya babi ya. ดีกว่าจะพี่ว่าป้าคนนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวยูกิโอจ้าเก็บบ้าบีโอเคเออเราลองมาดูเกี่ยวกับเนี่ยจันโอดีป้าสายรีวิวชิ้นนี้จ้าเลยมาเราพร้อมเอาตัวออบเจกต์เก่าเราอย่างอีสปอร์ชาชิไลบาร์เนี่ยสำหรับดัมเบลเลอร์ฮีโร่เกี่ยวกับทูดูตัวเด็กผมเนี่ยเปลี่ยนเลยพี่ว่าเปลี่ยนเลยในฟลิกายในเรื่องนี้เป็นของเปลี่ยนตัวมีรอบไปที่จะมาดีฟรามิสต์เนี่ยฮีโร่เก่งนักก่อนเนาะยาชิดาล่ะเปล่าโอเคสำหรับฟรามิสต์เนี่
ဟုတ်ပါတယ်ဗျာနော်တိုးတော်ညာလဲပဲပေါ့နော်တစ်ဖက်မှာ ဒီနှစ်ယောက်ကအားပြိုင်မှုနဲ့အတူပဲကျွန်တော်ဒီချိန်မှာဆိုရှင်လက်စ်နေနေကသူ့ရဲ့ဘလူးဒီကိုအပိုင်ဆိုင်မဲ့အကောင်းဆုံးပုံစံနေတဲ့ဆော့ပြနေတော့မယ်ဆိုတော့ဟီးရိုကေးကတူတူပွဲတင်အောင်ကျွန်တော်၄မိနစ်ဝင်ကြတော့ရောက်လာပြီနောက်ထပ် objective fight တွေကိုပဲကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ရင်ဆိုင်မှုအတွက်တော့နှစ်သင်းသလုံးကတော့ပြင်ဆင်နေတော့မယ်ဗျအော်ဒီမှာလဲဆက်လက်ပြီးတော့ပဲ PS နေနေတော့ဟုတ်
ตะคาเร็วเป็ดตัวเราเปียอืมแกเหรอจนเนเน่อป้องมาเป็นเนี่ยสมมุติตักกูรอดีพีเอสมาดีแฮร์ริสเปียนแล้วเจนนี่ดีเออดีนอกเทียนนี่ภูมิย่อแฮร์ริสเปียนไปตู้ภูมิฮีโร่เกอลีดาตัวแพนนี่บีจีเนสโลชั่นเนี่ยเปียอะไรเปียเนี่ยลีดาเอเนโรเปียเนี่ยตู้จะเต็มไม่ดีเนเน่เลยอ่ะแล้ววินนี่แต่แม่นี่กูว่าเราฟิชเชอร์เปียอะไรบีเปียไอ้โลชินเนี่ยทุกคนมาลีดาดีเลยปะปะเนเน่เนี่ยเวทีเนี่ยเราก็สู้ท้าเนี่ยเนี่ยเวฟรี
so di adikar di mazrosin le referral le pare, orang mah di promise le pare, so di spoon ni okay. Anak orang lepian biru di netherian lepian biru di save dah le, orang lepian hiya le, holy hiya le, sini dia tu jono. Pamis kau ni ni le perahu, cai suai biru sen walai cai, orang mah pagar di Valentina ni ni, oh my genius ni ya. Tu eh di Valentina ni ni le, pagar di netherian lepian kobi le, tu lepian biru tau mini umah, orang terus mah finance le parabi, kau pun lepian biru tu biru orang meja. Kerana di luar sini mah naga ni biar tuan susah tomo cuci ni Nico, tapi os China tu yang nama pelajar kau tu apa ini biar, tapi pada di zon ni agaknya heavy sini, China ni kan, lapu ye, real fight ni, betul ah dia biar. Kerana di bandway posisi yang lekau ni, tu ni ni lewat timur tak kau tu, tiga orang juga biar win ani, nampak lo cuci mah win ani, final set dah malah hero ke alida, ye pelajar ni ber, ni reduce PS tapi lo berpaisa kau biar mabi. Kau kau ni pelik, leisi kau mah two man stand biar, dah malah now mah four damage pamalaran now mah. But they are a piro pido agi bi. Di dekau le, ini yang Esports ini ada orang tahu show gue macam mana. Retribution ni lo, mana ini nama dia, no? Okay. Di pausa retribution hero ke, takang takang tapi lo macam mana? Di objective fight dia mami ni, show ni aye. Bono time malah di sini malu sini, awal malah assist ni, tuan biro berbahamis kau tu. Tawat terlalu no, sate hiusang bilai babi. Orang bahamis kau tu, di dekau pada time fight mah objective dia, kau biro pegi aye, so ni bima lebe. Terus ni tawat terlalu no, biar biro aye tu lo. Sebab dia luar biasa malah, no. Pasal gua, mesti ada dia cini biar luar biasa. Gua luar ni awal ni ni, mesti ada dia malah. Batu ni, no. Kesalah di dekat mah, yang Esports ni ni tada dewi atau biro sayu malah. Pada defight dia le ni, hero dia le tunggal tunggal macam tu. Di poin mah, calling nari, pawai patah lah, pada FC dia di tap. แต่เดี๋ยวมาจุดนั้นยูกี้ดีถ้าพูดถึงทัวร์ลานายอุ้มมาลาจี้ยังไม่เปล่าเนาะแค่สุดที่จะมาเนี่ยพี่ยังไม่รู้แบบเอไอฟอนี่เนี่ยเอาแล้วเฟสต์เอาไปทาร์เลยตัวเจ้าเนาะเอาแล้วเปลี่ยนตัวเอาเปลี่ยนชิวบุกตะกุลอดีที่มาอาลีดาจูดานี่เนี่ยเราดูซานี่เปลี่ยนเปลี่ยนมาเดี๋ยวเราจ้าไหมเราจะเช่นตัวเป็นนักการเงินเปลี่ยนมานี่กูแบกเงินเปลี่ยนมาจ้าลายเนี่ยเฟสต์เอาเอาคอนโดเปลี่ยนเปลี่ยนบาร์มิสกูเทน่าม
တွင်းမှာနောက်ဆုံးတက်တယ်ဒီပေါ်လာတော့မှာဗျာအဲ့တော့အောက်မှာတော့ကွန်စီတုံးလာတယ်တယောက်တည်းဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့တိတယ်ဗျာအိုးဟဲဒီဖန်နီယိုမကူချာမှာနောက်ကနေပြီးတော့အလီတာလိုက်ပြီးတော့ပြစ်နေတယ်ဗျဒီဘောစနေတယ်ဘလုံးမကိုမရတော့ဗျာဒါမှလည်းဘာရှာနေနဲ့နီကိုတော့လည်းယူစားနေတုံးလာတဲ့နောက်မှာတော့နောက်ဆုံးတစ်ချက်မှာပြန်ပတ်နေရဗျာအိုးဖီလီကတစ်ချက်မှာမပြေတော့ရဘူးဗျာအလီတာတကယ်ကိုကောင်းတဲ့ကစားသမားပါလုံးဝလုံးဝလွတ်မြောက်သွားခဲ့ပြီဗျာနော်ကဲအဲ့တော့လောကဟီယိုကင်းနှက်ကောက်လာပြီးတော့ဂန်ဂင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ AI Esports အနေနဲ့အကောင်းဆုံးဆိုတဲ့ဂန်ဂင်းကိုပြသွားရင်းနေပဲဒီကနောက်တဲ့ပေါ်လာမယ့် Objective 5မှာဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ထပ်ပြီးတော့ပဲရင်ဆိုင်သွားအောင်လဲဒီ PS နေရသူ့ရဲ့ Heavy Spray ပြန်ဖို့ကနည်းနည်းကြာနေတော့မ Diamond အလဲမှာဆိုချက်လီနာကိုသွားပြီး All Dina အကုန်ပြည့်ပေးလိုက်တာသူ့မှာနေနေလုံးမရတော့မရှိတော့တချို့မှတော့ထပ်ပြီးတော့ပဲဝင်အတင်းနဲ့ဝင်မတုံးနေတယ်မလီနာကအပါတွေပေါ်ရတဲ့ Ban Over ကဲအဲ့တော့ပြောရင်းနေပဲဒီကောက်ဘတ်တန်မှာကာဗွန်နည်းနည်းလေးတော့နောက်ကျနေခဲ့တယ်ဗျာပါတီလုံးတက်ပြီးတော့ပေးသားသေးရဲ့အဲနောက်မှာစတက်သွားပြီးတော့ပိတ်မိနေတဲ့ဂျာထဲမှာတော့ဒီဆော့တက်ပြတ်တယ်လို့လဲ AI Esports ဆက်လက်ပြီးတော့ရရှိပါလားဗျာနောက်မှာချီနီယာ PS နဲ့ Heavy Spray တွေမှာသုံးသားသေးတဲ့နောက်မှာတော့လပူဝင်တော့ဝင်လာ Final Slam မှာ2 man လပူနေတဲ့ကာဗွန်ရအောင်တော့ယူသွားနိုင်ခဲ့တဲ့ဒီဟိုမှာဘန်နိုတကောင်မှာအပါခေါ်နေနေပဲဒီတစ်ခေါက်မှာတော့ BURMESE GHOULS အစင်ပြန်လည်ပြီးတော့မှအသာစီးရလာခဲ့ပြီဗျာကဲအဲ့တော့လုံးဝအပြန်အလှန်ပုံစံနဲ့ဟိုပဲပြန်ပြီးတော့ဒီခါမှာဆိုရှင်နဲ့ Objective Plus Band Over ထပ်မံပြီးပိုင်ဆိုင်သွားတာတော့ BURMESE GHOULSသူတို့အနေနဲ့ဒီအပေါ်လန်းတာဝါပါထပ်ပြီးတော့ပဲစတစ်ကချိုးပေးနေအောင်ပါပဲဟုတ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီတစ်ခေါက်မှာလည်း AI Esports အနေနဲ့သူတို့နောက်ဆုံးတက်တဲ့ Team Fight လေးမှာတော့နည်းနည်းလေးတော့လွယ်ချက်လေးရှိသွားတယ်ပြောရမယ် PS နဲ့သူပေးလိုက်တဲ့ Heavy Spin Quarty လောက်သွားကြမယ်ထင်ခဲ့ရမယ်လည်းပဲနည်းနည်းလေးတော့စောသွားတယ်ဗျာအဲ့တော့တာဝါကြီးကတော့ကိုစီ Trading တွေတော့ပြန်လုံနေတယ်အဲ့လိုချင်းတွေတစ်ခုမှာလည်းပေါ်လန်း Second Tower စတစ်အနေနဲ့တောက်လျှောက်ပြစ်ဖို့ဆိုတော့လွယ်တော့မလွယ်ဘူးဗျာဘယ်လိုကြိုက်တော့ကြိုက်ချင်တယ်ဒါပေမဲ့သူကဖလက်ကမရှိဘူးဟုတ်တယ်ဖလက်ကသာရှိရဆိုရင်သူတကယ်နောက်ကနေပြီးတော့တန်းပြီးတော့သူဖမ်းဖို့အတွက်လုံးတော့မှာပဲဆိုတော့ပွဲဟာတော်တော်လေးကိုမျှနေတယ်ဂိမ်းနံပါတ်5နှစ်သိန်းလောက်ကလည်းတကယ်ကို aggressive ဆန်ဆန်နဲ့မဆော့တော့ဘဲနဲ့ထိန်းချောင်းပြီးတော့ပဲလုံးဝတကယ်ကို save ပြီးဆော့နေတာကိုလည်းမြင်နေရတယ်အဲ့တော့အလဲမှာထပ်မံပြီးတော့ပဲတာဝါကိုယူပြီးတော့ချိုးစားနေမိမယ်လေတစ်ဖက်က AI ကငါးကောင်လုံးလာပြီးတော့တာဝါကိုယူပြီးတော့ချိုးစားနေရဗျ
Oh, di mana tempat dia? Nada dia hiar dia. Akaya, nama dia dia Tola ni dia. Tola Juzan ni cara ni mah. Nico Palam ini mana dia dia balai ya ni. Di mana lapu sahaja dia dia jumpa dia fight atas dia cara ni dia tahu mah. Dia jauh. Oh my Jenny, leisha ikan ini Tola Juzan ni cara ni mah. Oh my Jenny, jauh agak ya ni dia. Okay, di sini mana Bahamis ko dia dia betul dia leda mau defend ni ni mah. Dia lebih betul dia si salin dia team fight berempat tu je no. Tio kita konsert dia dia Jenny lo jadi dia bila finance lagi ni ni penuh ni ni lewat jemur itu tu aja no mah lo. Dia lebih dia beri udah fall lagi babi. Okey, so di sini mana Bahamis ko team. Terus yang luar ni dia jono team fight pada naik yashi muri terus siapa ini ya no. Nama yang itu apa mah? Dia dia team solution le. Oh my Jenny, pani yang sudah Jenny dekuk mah. Oh my Jenny, ale BURMESE ultimate pian biro, julu ya le Jenny biro. Oh, fizikal tu cakap ni, kripya malu tengah ini le, kripya macam tua hujan. Oh, dah macam tu sebab itu cakap pian malu je nanti. Kau ini baru ten habis punya winter ura nuri ale, pelan aye le, mana solo pian biro balai dah dia kau ni masuk je le. Pertama awal fast roll pora bi, nanti lalu nawa di, totally fade de, ten fight de malah hero gila le makwaadrumyo, nanti lo. Pedem awal, pelu pun semua itu biasa om. Nampaknya PS kalau ready biar tuai objektif mah, pau ni redistribution ni alah. Siapa terdoliu kau ni rasul ali? Okay, no PS ye akai ni neta, akai walai. Tukuraya hero power mien esuwe me. Atu ye individual skill alah, mana ubi biar terkau redistribution ni pau dah rasa kau ni. Kami tu nasi insan ni ada jangan lah. Niku tu orang ni cuma main ubi biar no. Okay. Niku ye redistribution ni cuma sesi ya poin malah terus tuai ke bida. Terkau kau ni jangan lah nak kau ye redistribution apa yang mukjib pare no. Okay, so ni kau ada masa video berlalu, di kau baru record hari. Nampak tu sini, lama posisi Chinese pemain video berdi cuni bayu, apa ini jualan atau di nampak tu sini. Kau mana sini dia? So di team fight video, terus di pada saya muda saya cari punya. Nanti lama tertolong, sebab dia lupa lalu lejar. Atau lejar sebagai komnas, nanti lama sini video berlalu di team fight log video di try muda guru pemain sini jawab abi. Apa ni? Atau di ni apa orang ayo ayo berdeli, cuma sabi atau tiada macam. Mas mana ni? Atau semua ni apa yang betul dah sih esok ni memang lalu. Ini Facebook tiga pihak cibio famous face junior. Kami di dekau do, Bahamis ko ten, Nico Vision sabio pun ini biar di cungne wenwa game solution. Amiaya, Nico, kita all fine flat, nelayan dua orang biar panai jaro kau ni, panai jaro kau ni. Peringat, eh, piala ni dah pawai betul je, pawai ni kau tiba wah amiaya itu lah. Nih tu, flikaro piya mami. Okey, pernah betul je, flikaria piya oma. So di mana tu, di finance lagi orang ni ni kurang orang pemain leni dome. Eh, cengi lima piala video di Bahamis ko. Oh, black pernah ni tu betul nama pawai biar. Taro tu dia mula senji ya, betul. Kalau ini yang mula sini yang mula solution lah. Apa ini? Okay. Kalau mesin ini kita jom mula orang dilemu orang jom cepat dua hari. Sepeda orang biasa. Biasa om. Lepas biasa mula wela biasa. Nanti kita jom cuba ni ni dah cuma. Apa ni biasa? Agaknya show tu pira ni. Oh, ini nak kuat apa pira ya biasa. Aku jadi do PS mah, do habis pun aku jadi do. Macam ada tu awal di objektif lalu dia apa yang masuk jadi popular agam dia. So mereka first awal berjalan sabi do ber leader premier shoot apa dia dia. Okay, orang main yang first jawab pilih yang ada Bahamis ko ten. Di kalau tu ultimate nak hutong biro mah pemasa macam ni lah jalan pare. Di kau ni neli kau no dua hari biar. Tapi nama ni rupanya lah piawai lah nama. Neli ro, kabo terbiro Malaysia kat sini. Oh, champion ni pergi sini. Oh my, sini cari biar. Oh, lepuh ber damage ya. Lepas tertolong itu dua hari. Nale nabi ni apa? Soro five the four tu lepung dalam tu masa tu cina sabiyo ber Bahamis ko Nico. Nampak. No bede, udah sah video, we mau coba. Ini macam macam konsisi betul. Nampak black ni ni ada posisi. Kamu ni udah sharp ini rumah be. Eh, di mana Alita ni? Heavy rock kepira biar. Nama lapuk tapi orang mana dia? Nama Alita tu iron ni deh. Alita, Alita, Alita tu tu ipi udah coba ni ya. Crew lain ni ya. Crew pichin ni adu. Kalau pion ni be. No di nali mah, pada liar mah piat itu dia. Video mah video mah video. Di kah di PS kah leh tu eh di Harris pun. Tahun ni orang lelaku mah video. Oh, cuma cuma mah two months je. Nampak ni bersih ke piat cah damage mah bano. Nampak tu cah salah dua ini leh Harris ni damage mah damage lah. Nampak perih itu two months je kah damage piat dua ini leh. Cuma cuma nazar ni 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 mah tua lah lekau ni kau lama. Jaga aku kau ini ini mah. Kau mau cuci tangan rumah leh. Oh di mana lapu piat we life leh kah nasi ada dia. Nasi kah ni jadi leh piat Regis mah tahu je. Kamu leh terpakai leh piat dulu leh. Oh my Jenny. Kopel cari cari macam ni, kau dah jual cari macam pelapa tercari ni ber. Alita, kau cakap gua macam ni, dah maro jual travel ke Bandina, finance lah, tu mac, tapi lo jadi ada yang dah maro penuh, terkau kau ni ber, tapi dia penuh terkau ni ber, kopel cari cari macam penuh, belum maro jadi kau macam jauh ber. Okay, lo dao xiao di na major damage yo lo iya esports dao xiao di kena ya ini be gulu yo be hero gini lo naib ya pilih ya lo hero gini lo sekarang sekarang nama kita le wangi lo lo biar lo Bahamis ko ni tane ini be PS kalo lo lo tu ni nali di pay lo pun le mune be kau biar rasa cakap lo cuci tane lo me tu bagai lo di game tu la le tiga tu biar lo samu lo dua ni dia ini mana Nico
ตัวเราโล่ไม่มีอะไรลาบิโอไปจอยนี่เนี่ยเว้ยแต่ไม่เอาไปบาร์มิสก็โล่โฟล์ดูโล่เนี่ยปงแดงเนี่ยมาเราชี้เดียบเก่งสุดๆเปลี่ยนไม่ทั่วเราเราโล่เนี่ยเปลี่ยนไม่ทั่วเราไปแบนเดียวไปเจนเราเนี่ยจิ้งจกดีไฟเซอร์โฟล์ดูเนี่ยไปเดียวทุกคนมาจ้างกันมาเราเราจะทำไปเพื่อพอเราไม่แบนเราไปปาร์มิสก็จะเนาะง่ายๆเอาไปเดียบพี่เอสก็จะมาแฮปปี้สปินเนี่ยดีแมนอะไรอยู่ชีสเราเร็วเทมิโลเราตัวเล็กช่วยดาร์ทเราไหมดิ
ကျွန်တော်ဒီမှာလဲတောင်းချောက်ကိုအကြီးကလိုက်ပြင်းနေတဲ့အဲမင်းတွေကြားထဲမှာမရတော့ဘူးဗျာ။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကြံနေခဲ့တဲ့အော်ဒီနာဒီနာကျွန်တော်ကြံနေနေတယ်ဗျ။ဒီနေရာမှာတော့ရှတ်ဒေါင်းပေးနေတယ်တောက်လျှောက်အလီတာယူနေခဲ့တယ်ဗျာ။ဘာမစ်ကိုတင်ဒီတကောက်ပတ်တယ်မှာယူရိုကေးတွေပေးခဲ့ရပါမယ်။သူတို့ပြန်လဲရရှိထားတာလဲလောတော့ဖြစ်တယ်ဗျာနော်။ဟုတ်တယ်။အဲ့တော့ဘာပြော
ดีน่าเล่นเมียเนี่ยตัวเดียวดีกว่าโซเรียเล่นเมียไปดีสักการเมียเนี่ยเฉยมาเจอตัวเราเปลี่ยนไปทั้งหลายเลยเมียเนี่ยเราดูว่าเชียร์เราด้วยบาร์เลยยังไม่แค่บูดีสักการแต่ว่าโซเรียไปทั้งหลายเราพิจารณาแบบนี้ก็ฟังโลกไปชิดเดียวโอเคเดี๋ยวนัดเต้นเราเนี่ยจ้าเรามาจะต่อเลี้ยงยังไงเนี่ย แกรนด์ไฟนอลคือรูปย่อเลยไหมบาร์มิสโกเต้นดีลอยเอ็มบันดูเว้ยไม่ยากฟัสต์จ้าว่าจะลงเนาะยาชิเกะเลยจ้าเนาะไอ้เราจะมาดูตัวไอ้ตัวก็ร้อนยี่ตัวเก็บรูปย่อลุยอะไรโอ้ไม่เจ๋งเลยเนาะไปมาเพื่อนอะไรลุยเนาะลีน่าเอ๋อที่ไม่กูชูนายผู้กองเนี่ยเปล่าเอาตัวเราเช่ากูไปดีกว่าไม่ยากจะดีชิเม่เอริบิโอมาเราก็ได้ยินตอนนั้นเป็นเมมโมรีเดมี่อะไรตอนนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรโอเค แกเออตอนที่มาเจนี่นี่เราโอเปอเรชั่นแกบาร์มิสก็ชูบูได้กับที่มาที่แรปเปอร์ดูบาร์ดูตัวนี้เลยคอบิโอแบบเจ้าหนี้เนี่ยเออจะชิมแบบจีนี่เนี่ยอยู่ด้านเราบลิงเงี้ยเจ้าชูด้านโอ้ปนนาดีตรงทับบิโอแบบนี้นั่นเลยเมสไว้ในแบบเนเธอร์เวนี่ไปมิโรสเตปดาร์ดูเมย์เราจ่ายมาดูสิเจนี่ได้ที่ปังสับแบล็คเนลส์ลงทับบิโอทิ้งเงี้ยนะบิโอโอ้เฮฟวี่เนี่ยดีนักเตะว้าวมาบีดีนักเจ้าว้าวเงี้ยมิสุเรนเอามาบาร์มิสก็เตะเ
AI Esports တင်ရဲ့ rubber zone တွေကိုဝင်ရောက်လာခဲ့ကြဗျာနော်ဒါပေမဲ့လည်းပဲကျွန်တော် black ရဲ့ flicker penalty zone ညားထဲမှာ heavy spin ညားထဲမှာ hero k တကောင်ပြန်ပေးရတယ်အိုးဘယ်တော့ဘူးမန်ဘူးမန် penalty zone ပြန်လာတယ်နောက်မှာတော့ total full stand တုံးလာနေတယ်ဗျာအဲ့တော့မှာလည်းနောက်ကနေ reflect ရေးပေးတာ damage တွေ kill space ရှင်းလေးရှိတ်ကတက်အရိုက်မှာ elitar တက်ပြီးတော့ကြားတယ်ပြီးတော့မှာ ps မှာတက်ချနေနေတယ်ပဲဘန်ဒူတကောင်မှာတိတ်ဆုံးသွားတဲ့နောက်မှာတော့ AI Esports 143 trade လုံးဝတော့မတန်တော့ဘူးဗျာကဲအဲ့တော့ကိုဘကနေပြီးတော့ဒီဘန်နုံလေးနဲ့ flicker နဲ့ finance တွဲပြီးတော့ဘယ်တယ်ကိုဖြန့်ခဲ့ပေးမယ်လဲဒီဘက်ပြန်ပြီးတော့ပေးနေရင် linear damage တွေရှိတယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းဒီ nigo လိုက်ပြီးတော့ long shot ပေးနေတဲ့ damage တွေချားတယ်ပေါ့နော် hero k 143 trade လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ stitch နဲ့ tilt တော့သိပါမိမယ်လဲရားလိုက်လာရသည်ဒီမှာဒီဘက်ကပေါက်စားတို့အလီဂျာတို့ဘန်နုံတို့တော်တော်တန်တဲ့ bombing score ပဲဘယ်တယ်ဖြန့်မှုပါအဲ့တော့ bombing score တဲ့ပုံမှာလဲဆက်လက်ပြီးတော့ mega tower ယူတယ်ဗျာရှေ့ပါလဲကျွန်တော်တယောက်တည်းပြစ်နေတဲ့ ps ကို wipe or black ကို wipe ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းနေတဲ့ချားတယ်မှာ black penalty zone တက်ပြီးတော့ပေးထားသေးရင် import ကြရတော့မယ်ဗျာအိုးမချင်းဒီ holy ပတ်တယ်ပေါ်လာလို့မယ်နော်အကုန်လုံးပါကယ်ပေးနေတယ်ပဲဒီတစ်ခါတော့ black နေနဲ့အသက်ရှင်ခွင့်ပြန်လဲရရှိထားပါတယ်ကဲတော့ mega တလန်းတော့ဆက်ပြီးတော့ဖြန့်မှုလဲရပြီနောက်ထပ်ဒီ7 second ဆိုလို့ရှိရင်လည်းလောက်ရလဲပေါ်လာတော့မယ်အဲ့တော့9ရောက်သလုံးပြန်လဲပြီးတော့အသက်ရှင်လာတဲ့ AI Esports ဘက်က bombing score အနေနဲ့ကလည်းသူတို့ကဒီအသောဣရိယမှာဒီပိုင်ဆိုင်နောက်ပြီးသား mega တလန်းအဲ့တော့ဒီတစ်ခါ lock battle ရတော့ကျွန်တော်ထင်ရတယ်ပုံပြီးတော့မြိုင်နေဦးမှာပဲပါရင်ဆိုတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ပွဲစဉ်ရဆိုလို့ရှိရင်တော့နှစ်သင်းလုံးတော့တော်တော်လေးကိုကောင်းတဲ့နေသားလေးရောက်လာပြီလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျာအတန်ရရှိတဲ့သင်ကကျွန်တော် MNC season 2ရဲ့ trophy ကိုပိုင်ဆိုင်ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ champion suit ကိုပါကြားမှာဗျာနော်အဲ့တော့ဒီတစ်ခါမှာတော့ AI Esports သင်လုံးစာပြီးတော့ try နေတဲ့ခြေနေမျိုးမှာနောက်ကနေပြီးတော့ပနေဆုံးပေးထားသေးရယ် one man လေးပဲလပူလပူဖြတ်ပြီးတော့ဝင်လာတဲ့နေသားတစ်ခုမှာတော့ over chain ပြီးပြန်ပြီးတော့ heat ပြန်လာနေသားရဲ့သုံးနာပြီးဒီနေနေကြားထဲမှာ leader ရေတော့ကြားတယ်ဗျာဒီကြမှာလဲ Nico အနေနဲ့တောက်လျှောက်ဖို့လုံး focus နေရယ်အမေ၄ရောက်၅ရောက်နေတာတခုမှာဘာမစ်ကိုသင်ပြန်ပတ်သင့်တယ်နော်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ဒီလီယာပေါ်လာဖို့အတွက်ကနောက်တစ်၁၀ second လောက်ဆိုလို့ရှင်ချက်ချင်းသူကလည်းပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာတော့မှဆိုတော့ဘယ်တယ်ကိုပြန်ပြီးတော့ဆိုင်မုတ်တယ်နောက်တစ် final set တက်ပြီးတော့ပေးလာတော့မှဂျာမန်သွားပြန်ညနေကနီကိုတက်ပြီးတော့ပဲအလီလာပြတ်ချက်နေတော့ပြတ်သွားပြန်ပါပြီအဲ့တော့တက်ပြီးတော့ပဲသူချက်သွားခဲ့တဲ့နီကိုဒီကလောက်ရောက် AI များနေပြီဗျာအိုးလပူရဲ့ရိုက်ချက်တွေဂျာထဲမှာပလက်တီနာကျသွားခဲ့ရပြီဒီလောက်ဘယ်သူချက်သွားအလီဂျာကြားထဲမှာဘန်နိုကတက်ကြတယ်ဗျ။နောက်မှာကျန်နေခဲ့တဲ့ဘလက်တကောင်ကဖလစ်ကပေးလိုက်ရပြီ။အကောင်းဆုံးတော့ပြန်ပတ်နေရဆိုပဲနောက်မှာလည်းဘာမစ်ကိုပိုလီတက်တင်းတဲ့ကြားထဲမှာဘလက်ဘလိုမှတော့မရတော့ဘူးဗျ။ကဲအဲ့တော့လောတော့ရလိုက်ပြီမယ်လေ။ဟီရိုကေ3ကောင်ပေးလိုက်ရတဲ့ AI Esports အဲ့တော့တစ်ဖက်ကလုံးကဒီအလဲမှာ3 wave ကပါဒီနှစ်ယောက်ထဲနဲ့ defend မှာပေါက်စားရဲ့အလီဒါရဲ့နှစ်ယောက်ထဲသူတို့ဒီ mega wave ကိုရှင်းဖို့တော့ချိုးစားအောင်မယ်။ကာဗွန်တယောက်သူ့မှာလုံးက immortal ကျန်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့ချိန်မှာဝင်ပြီးတော့ပဲ
very dominant actually. Mega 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 tower shawabi. Damn it up well. I'm over the Jordan or Malapamele. We are in the corner of Timida. The corner of the gentleman. I'm going to be never ready by safe driving the bed. Elita. The little chip of PS got you know the stick at all. They saw one. We don't know. Pelavio. You get trade item. Oh my jeans. They'll never generate. Baby, so I go back to damn it. The chip and never read. They will put me up. You will save that. They will pull up. I'm going to ban her up. They will tell her. Baby. Let's let me find a sled in a crew. I'm going to see another in Noma. Be there, we are, but let's all have a 2 second. Tower only, Yanin, BTO, Bobby's goal. And my season 2 year champion, Sugoro, 5 times, 12 game.